to God. Kameleleme wasama kom katkatia so to libil sangan time ta. Hallelujah. Quarterman McTell Papa not controlled by time. Hallelujah. Imakachin uyada time. Makaratan so korostal kotongi trailanana moitongi. Unsakin kachil trailanana moitongi. Hallelujah. Mendama bilawayo, wariyaw, awasilu, awabayo, awalimao. Hallelujah. There be sort of little song in time ta makomo katinangi. Beko anki. Court can cut in value, court can cut in kasambalaki. Hallelujah. Atailan so wongi. Makareta puksaroma sanitelangan kotongi kautakiangi ni nganatai lunsak. Amen. Glory to God. Amen. Praise the Lord. Kabela lemon. And I say look what took some walk Thailand. Thailand ni jete. Thailand lalabot. Hallelujah. Bukai den chapiata makasom walak konsakala. Amen. Hallelujah. Kapakabai. Hallelujah. Amen. Ang karat kamui. Makom ganiyang kapakap. Makom ganiyang buya patapatak. Pupu sama sanan kot. Hallelujah. Kom ngi jete. Kom tatao lelimi. Amen. Hallelujah. Whatever look. I tell you when Gigi yo Pwehki. Me, this is the this I karapawat. Me Christ bang kasto sa palagi. Maktel ban lalenong. Pausa lamasan ng god. Lelong aramas koros. Wasa koros. Hallelujah. Ni samba. Me buksaro katete yang kacay. Masano ba lelong wasa koros ni samba? Christ sampang kasto sa palpo yang kacin kate kata. Caman-caman, kayo Christ katito, puen katin kamaura la samba. Kariyaw Christ pan katito sa pal, estro pan katito Pwehki, en kamaura la samba. Hallelujah. Apo katito, arabayuta. Pwehki yan alis sa pulmakan, piniyan sa u. Hallelujah. Pwehki katay pantuwang. Amen. Apo pangkacin katikata samba. Samba unsak. Kampagabay, lalanaw, lalapot, tataur, hallelujah. Der mo itang song ewan, kauti der mo itang song ewan, hallelujah. And go to songan, hallelujah. Karayang kacata udisang, at a loki way romao, was a koros magta, nimia. Amen? Hallelujah. Praise the Lord. Kalangan in Kauno, minsan kapurano water. Imeneu ki yang katail mami anong Bible kachakula mas nan nan son kayong son. Praise God, praise God. Nan kayong son iralaw silu iratik walu. Praise God. Amen. Kayong son iralaw silu iratik walu or makaleler mo ay pan watak. Mamasa ni meman makindini chanan tib yei nain tabelo. Makin wiwiya tip sangata nin tapio. Sapolman kot yeras kachto, Pwehki karabawet. Pwehen kowela tatok and tabelo. Praise God, praise God. Hallelujah. Amen. Ariya lapin may Singapurano wat, may men kasuya, may men katete, may sapulman kot yeraso,
te ye Jesus Christ, te ye atel son komaur, karapana katsto euta, when kowela to talk and chapelo. Amen. Kampakapay, riye solang akasompal katana sa tame, kupuran court, te tame kauno court katinuyuya, te tame kauno court, te Christ katsto, wuya, Pwehki, ikamelele me, chapelo, salieti, metoto, tail tangala, nine song toto. Ari, imakareta, kauno court, especially the whole redemption. Okay, aramasen komaurla, aramasen kak salatakla, makalekalta, chailen kak protong kauno, ni aralap ikameleleme Christ katstopok chailen kak puralang kauno. At the same time, chanana asa differentiate chanana asa kilangata te asa tame tepelo wiya o tame court kung kachinuya. Okay? Pokaiten kupron coach soma. Kaiten kupron coach sa mama. Okay? Kaiten kupron coach kachan koto mal pon sampawat o kachapil purala. Kauno sutriyang kachakoto pon sampawat ni sotokarapa. Amen. Kauno magachin kupurata komuyongay kachan koto pon sampawat. Pwehki sapul ma plan, sapul ma kasanti. Pain so magta sailak to, kapayata kupura, kachapil sailak la. Depil katkatla, puralang re. Pwepang kachin katungi o tamak chachapiyata amet, Estupani ti jamet, kampakapay, ababang kachin, kokolata. Amen. Hallelujah. Ari, karpen kraisa katstong, puen kowela, totoken tabelo. Amen. Tana, sapul mangko tira sukatsto, puen kowela, tatok, and chapelo. So talibilibil, iban tayong tame, chapelo, melan, wiwiyan na tamor, tananamor, iban tayong Christ kaleb, makak undo, Christ kaleb, makak kowela. Songan tatok me chapel wiyatar na namor. Amen. The songan tatok yung makta, changalar lale. The solaka kasang. Okay? Mapil. Tatokin. Kain sensuat, kalingar-ngar. Okay, dabil. Tatokin, songan tipew, makabil solakak. Solaka kasang, lale. Christ kaleb, makakawela. Mapalwaramon bil somaw yo matsangalar. Akaker, tuwacha. Pwehki awarilar, kamatamatawa ikubranggot. Da kamatamatawa me kasolar kak salatak sang lale. Kasolar kak maula. Kasolar kak pitsang. Imen katete yanguk marain kapuranwat. Makot tutueta yuranwat kokolata. Katin lalapot. Hallelujah.
Still kam kamau ya la cho sumau. Mana nin lima. Hallelujah, makachin roson o roson labalap. Buen buksarawa de me sutra nilima kan sutra mutumut buen kachin nengato kachin kamau ite toka trail mo. Christ kachin bawedier samba unsak. Christ kachin kalaweti yang kecil. Kalaweti yang kecil pungunsak. Bakcailan purong tama utana chail. Ben Kauno got. Kambagabay. Rehn ang pangpungkila. Hallelujah. Rehn at aban punggila. Hallelujah. Kampan salatakla. Maraming kaburanwat. Kampan maula. Maraming kaburanwat. Niyampan pungki yang got. Kiyang got, may dangrais. Song koros me, koyang kita, sang nakalanganin kauno. Pakalanganin kauno mo, kasi takcha deserve kadik. Ima kita warong, ima utang kita konong ale. Kadik, lokolok, nanel. Hallelujah. Ap Christ katto, pariya kit sa malaro. Katsta ni lobo. Pwen aleyang i peini at alokolongkan. Aleyang beini pweki an kak pain kachayata. En kak aleyang i peini kachin plata. En aleyang i kaiten kauno kut iting ngong en wia. Ima kareta pak chocho na maur ni lobo nan matualiten kachakaklang. Me peini masani, Christ katin masani me, maing sam kaiten insene, afku promuita, men poita. Chama-chaman, ma Christ sota katin operate, sota katin katito, ni muman kot. Apuk saroga tete yang child nan koyong nan soneo, ma Christ katito, uyara masala. Uyara masala utan, aramas. Me yeyas tuweto como yungay. Hallelujah. Bible ina ng Turkey. Buksarawi na ng Turkey. Ma Christ katin operate the Christ katin yeyas tuweto como yungay. Imakareta soto excuse. Takakinta magtastrokak. Pwehki kataramas aikot. No. Isangan mata-mataw pukat, isangan kakan sapung pukat. Makari yang kacay la child sotra. Salatakla, pwede kapuksarokat ito yung child nan Osea, na aramasakan, rasalongan la pwede kaya right, sa man lamalamte, lack of knowledge. My people are perish because of lack of knowledge. Iyay kapakap, ang sokuros magtakotong kauno. Kotong kauno, tiyan kak, may tong koten katin kamaraynigan kita yakupro. Chater ko kito cha pwehki atanan. Chater, amanolo kasaya. Dana, chailkin, kotong kauno pwehki, chailkin treat kauno tuwe cha tainanol. Wani yan so matak miya yan so makale. Amen. Ay so matakala pwehki tainanolon kak kisang ang matako. Amen. Ap kaiten kitamo kutasto ko nung uyang kauno song an so mekta matak an so mekta nan an so me kita mimi na ni rair ay yan so mekta ko tong kauno. Amen. Kotong kauno sang nanam mong yung insak. Kotong kauno sang nanam kelunsak. Am lamalam insak. Amen. Praise the Lord. Arriba ang purong at saka prayer. Sapwaliman kot yeras katsto pwehki karapawat. Hallelujah, hallelujah. Ya karapaw, pwen ko wela, the dog, and chapelo.
Amen. Makom mimi makom kan na maur me tuweche tepelo melan katokotogi yuk teka kan me song eu mia me ka mensalatak sang lale bantay uk mau am sote sedel mau am sote ke sote itarkila ke kan me mekot miss sote salatak sote melelin maula sote melelin mayauta sote melelin peran sote melelin popoli mentayong kotong Christ. Hallelujah. Mensang kapuranwat. Yield on Christ. Kiyang Christ. Maitong Christ. Alayang uk. Tama Christ katin wiyatar. Hallelujah. Na new translation o makapangwatak. Kasi ama Christ katito po en undo. Undo wewe kisong yo me wiyawiyer. Okay? Tuwa siya. Prayed in chanmang inging. Ay so magkakiningita ta. Imo man. Untie. Okay? Tama tapelo. Prapanaro kacangapana. Ay ma Christ katito. Puen purong sapat pasang. Amen. Kampakapay. Song toto maktakat dikacakir talale. Song toto makta. Kan na natamo. Kaca experience sang niya ta tikicak. Kukota. Kay makta. Anso makta kotong Christ kaca priya may kila song toto. Pues song toto wiyaw na natamo. Makta lama may ikuprong Kauno kaiten. Ni makara tapak cocok child can end up child pain sali the pain child will end up the child can nemui child can load the young ban can out can deep the child can go ela tell more. Amen. Glory to God. Kareta ekasambal boy. Klang nan epsis iban watakang katanan bukan epsis bayu riisa kisu. Okay, kumail terki yang tabela an so mau hallelujah terki yang tabela an so mau wawaki the understood subject komuyu ngay moyuya kita moyuya po makamoitata aban wiyawi amakasto moitata estupan wiyawi imakara ta Bible buksaraw kang kita der moitata apu ta basically ta mekas ko siya wasa koti makabangawatak sang rajkidik lemaw kola tana Are kumay kasela amay likamakan. Ama naman kumay lo kaya mele lang riya lang pagtail koros uyak sampal warta yo ren Christ riya sa kwano makmail pilingarngar kumail ter maitang amay lingarngar ren kari yang kumail nantip pilter kolokol amay lingarngar rane upon riya sa kisuo kumail ter kiyang double anso mo wewe ki kisa lekam o kalingar-ngar. Hallelujah. Makin kare yang kecil atal ken sampukat makcil ko uya kare yang cil atal yield dong chapel. Ya lingar-ngar o lekam. Yield song riyawat hutan imen kangay ken kecil. Kasampal ko Pwehki makin melan generate tekin kare yang kecil chapel akin kak engato tekin kiyang kecil tan. Don't give place to the devil. Takatero penang siwanim kis. Kay Pwehki lekam. Jika cepa makabil pan solat atakape. Lekam soto kosang renkot. Amen. Iyo song magkailan na kirtala lekailan na work on.
Kacay lanana mo itang koton wiya tail mo lale. Lekam. Pagay pak. Kacay kin lekam. Pagkacay mata-matawa me. Aban mawang kacay. Apsong. Asit taulun mawang kacay. Pway lekam makareta. Tepel. Hallelujah. Kampagapay. Nanatamor utang katanan. Eliminate katana kasesang katalikam. No matter what. So chilipilipis ang anirayar taktanan ter likam. Amen. Pwehki likam trepel me infant. Tana is the father of lies. Glory. Glory. Oh, Jesus. Ari Christ kat to puen kowela. Tatakin tepelo. Ya me ewiata na natambor. Ya eu kiso namba eu ye lekam. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Yang iya kolamanan na iso na isak payo. Na iso na isak payo. Irachikicik riya isak. Amasani. Hallelujah. Jesus. Praise the Lord. Glory to God. Nanso na isak payo, wasat anso makrais pan katin. Katlanger puen katin lokolok. Te katin aler lokolok puen. Kalau pula sartio yaskita maur mekta uy yaskian sowat. Aritame ikasompalki Pwehki na rachikicik silisaka amasani wasatya kakakwata kati soni sak bayo rachikicik silisa ap tama wasat kolanger pan lokolok larte pan kamakamala puen merang lan lobo pwehki kichay riime kasi wasat Jesus masani isolar kakos kasi yung kumail anso rey pwehki kaunen sampawat samator socha manaman boy. Oh, glory to God. Hallelujah. Irawat kacana na repeat. Makom mama saniya ta kom yang rorong tami patpatrowan komananin ta socha manaman boy. Hallelujah. Kay socha manaman boy. Afjoin sampa en utanasa may bakong samay. Imakareta ikinwiya. Wiyata song korosme akachin masaniyang niya. Amen. Christ and so lelpeli and so me bangkachin bola pay ni kachin masani sang nan tawasa mesocha an kaunen sampa manaman po. Yocha mun titiyo the sota an tepelo kaunen sampa wat ye tepelo. Tama naman. I tepel maunet me chapta nan Matthew bayo. Tama-tama na isom kachinale song pan tebel. Okay? Puksaraw masani me yan so me kaisi solpong paisak ran paisak. Puksaraw katete yang child me tupak la pongchikla apni yan so me tebelo pataki yang kapakala tsakaikan po yan la plawa. Okay? Makosa po naman koto. Okay? Jesus masani and tingtier. Oh, glory to God. Kampagapay. Imakareta na natamurin sa ulang utana ko sompal katan ngangki koleti masanon got ta kupukupura masanon got matamatawa masanon got moitang masanon got wiyata mongyong pil wiyata matamataw wiyata maurunsak Pwehki ita maktakak waksang
pain kita wakiyang kauno nengen sarawiya pangkajinti pagchan ken kapayata tama kot masani o kapaipa an so koros makcha kapayata masanun kot kitaban wakila kitaban kairta ni an so makcha rongorongata mata wacha so to me kot wiyawi lau kita pekyang iyan so me transformation upon wiyawi pweke manamanen ngayon sarawi pangken wakitala songkan koros mekta tagalale kapnga kot ikarba watch makaon Christ kat to pwen kawela tatakin tabelo bil akatin masani socha a manaman boy kosaya mensan kapuranwa socha a manaman boy socha an tabelo a manaman boy. Amen. Hallelujah. Imakarata asod arena tapan ligilikam arena tapan ken maitata likam en pati sang nanota. Pakai pak takolanta tok tapan ten katawyata yung story likamon pwede na iseryo soma. Kampakapay komter maitong likam pwede likam kusang rentable. Puksarawa tete yang ketail me tepelo me wiyata likam. So to to wiyata. A Pwehki a wiya. Aman sapulman ko tola. Tevelo. Tama-tama ni me Lucifer. Makareta. Attain sang Lucifer wiyala. Satan. Okay, puksarawa masa ni me pisikan dito. Okay, anki ka-create likam. Ima invent, ima wiyata likam. Ima kareta kita saulang kita memoriang Christ utane soto konong likam. Kecaan peyang me kita sutupa maitang likamon pati isang nanawata. Riyam saulang. Soto likam. Tangcay pangkinanano ko sa imelan. Praise the Lord. Amen. Kacang lengar-ngar, ter kolo-kola cha lengar-ngar, rane upon. Ter kolo-kola minsensuat. Okay? Ter maitang lengar-ngar. En kari yang cananti. Amen. Yang nya kola ng current. Hallelujah. Ikamelele meira payo mi meneo kiyang kichail. Aputa na kasompal po. Yei karpa wach po Christen katsto ko wela tatakin ni munchitiyo. Mawiwiyaw po na maur, mabilwiwiyaw po na maur. Ranwat nan kalakwat kakaksalatakla. Kam kaksalatakla, ikaksalatakla. Maktaban, may tang kauno. Hallelujah. Glory to God. Kayong current. Hallelujah. Irajigijig Isak. Ralaw de Isak. Glory. Amen. Irajigijig. Let's read Irajigijig wasat kitawatak Irajigijig wano. Kitawatak ma Irajigijig wano. Makamiyang kayong kurang cira laut isa Irajigijig wano. Ar mapkat koros mi mene karasar saung kecil pakcil terkin inangi meswatkan tuaca akai irai. Tepongi tiga nanikan tuaca akai irai. Tuan puksarawiya masani ramasoko arum muat panar Mot panang ar kamatipra ap sakasakaw o kakala. Kacay ter nanak tuwecha me akay irail wiyatar. Kareta riyanan silikit rerail me kila ranchayo. Kay kacay ter kosong-kosong kupron kot. Tuan me akay ar wiyatar. Raap me kila poisin en snengko. Kay kumail ter kelepanet. Tuan me akay irail wiyatar. Rapo kila kamakaman tolang kamakamo. Okay? Kay tisang wasat yawasami mang watakat. Nan rajigijik Riaisak. Okay? Riaisak
let's go kecakola isakwalu. Okay, wasata kaskasiya tuang kasampalpan tamaro wiyayer ni chapio. Okay, kakin sapek marowiya. Ap kasampala Mayman watagong katay na rajigajak riya isakoti. Okay, apo isakwalu ta amasani kumail tak mau. Mas aramasan Israel ko. Israel ko makin yang kapin ko not kikisin konach en mayrango. Rakin eupana te eupana ni tatok en papa kot nan tan pasarawiyo. Aptame I indindat tana miya kacapan tikatik en anikan o mayrang en mga makin wiyawiyang Israel. Okay? Riyaisa. So kawala payet. Mayrang makin wiyawi pon pay sarawiyat. Sarawiyan marochoroch. Rochorochakan ken wiyayang chapelkan. Kaitek on god. Ari isocho mauki kumailen ewang chapelkan. See? Riyaisa kayo. Kumail socho kak nimpil sang nan sapulman Kauno dal. Open nimpil sang nan nain chapel kan dal. Kumail soto kak motang sapalman Kauno chapel. Open ni chapel and chapel kan. Reisa kriyaw. Yatue kecail men kaluwakata acail kaun. Kecail men kaluwakata acail kaun. Ta. Kecail lama-lama me kecail kelel sang I. Hallelujah. Basically, tami men watong kecail men sang kapuran wat. Me ni ainso mek ikalala pa ko. Miya so lang man kakpil nimpil sang nanayin chapel natal. Basically, ima buksa romasan. Ima Kauno through Paul kasi ang rail men current. Me irail merochorochakan rakin kangkang ten nimpil sang nantal me merang giyang chapel. Ta Kauno rochorochakan. Jay tama-taman. Kauno rochorochi chapel. Timon kan kisingen sa utrakan na chorma ka. Kalala pa ko tanong kumail so trakin nimpil sang nan sapulman Kauno tal o pil nimpil sang nan nain chapel kantal. Which mean child so trakak kuya up akak kuyawi. Niya so makchail pan. Pwehki dami intinta. Basically dami intinta. Memoryang chapel. Memoryang Kauno. Mangmungasang nan nain chapel natal pil mangmungasang nan nain Kauno natal. Kapatapan. O iirair watutan kasombal. Kasombal pwehki. So lang man mamaytang Christ sa child maurutan child pananana asa. Tamak kuprang Kauno. Tamak child anana turusang. Tamak child anana kasesan. Tamak ka child solar kakuya. Song toto. Ka child solar kakuya. Ay. Song toto child pan anano wakit sang nana child wiwiyakan. Song toto child pan solar kak. Pilikaw, utang telpan. Tanabay sang nanamong yung unsak mautang ka pan soto mo itong Pwehki, imikas kasi yaran siyo, payin no poson. Kamele la Kauno. Napil kostam tatok pa kapan fire, kater lekam. Kasi imele. Pwaiban tayong. Niyan sawo, main ka matamatungo, may lekam makaktaroy ko lang. Lekam mapangkak kulukulong kam tatok. Ay bantayong, apka soto wewe ke mako open tar potable and kak kulugati. Yan so magtay ke lekam. Along the way, hallelujah, kendintayang Kauno. Makasutrana na Kauno sawasayuk te tantarayuk along the way. Makaratan so wewe magtay ke lekam. Chay soto wewe ke makansekwenso. Kakak ang poso kakak pichiti ang poso. Ko pichi. Pwede kastumen sola tatok. Abla ka pali. Ka fire. Pwede usang toto. Usang toro. Tama-taman. Common sense. Ang suon isak-isak. Le prapo ko to pwede prapala ko wala kamela. Chapelo i chakarba. So tumen friend kanu. Okay? Ama kaitak reyma. Akin parang kinonegotiate. Dan parang kinonegotiation. Akin ko to kumakan deal, the trade. Okay? Akin ko to wiyang ka-child sangon. Okay, makapan, kabang sinma iban, suto ka taropoy yuk. Lekam tor.
once you say, okay, deal, kaba mer panata kaba so paila, uchonong kayo kachiyon. Okay, kachiyo, kisiniyay, mabuksaraw masani. Okay, akin kaskaski kong gitay. Makaratak tayo na chata kita likaw yata chatan pay. Amen. So cha konong, so lang man. Apaka kuyawi, ime puksaraw ka tete wasat. Me toto kinwiya. Ya, nimpilsang nandalan ka, nain kauno ko tal, pil nimpilsang nan nain chapel. Basically, imikos ko siyama, yaramel likam. Taking so lang rana chap ka bil likam. Ikin likam. Which mean magchay ko sa nana kairtanan rairat. Okay? Lasan ira jikitik wano. Okay? Koreang current ira jikitik wano. Pinan current ha? Okay, ira jikitik isak bayo. Okay, naichay man isak lumaulwa. Kumail ter kapara kang kumail ter kapara kumail ong mesopo sonakan ni amail tatongkan. Ba met soto kakuyawi. Payatuan mapung akak minimini yang mesopo. Kalapak yome. Jariya pasapangan. Deso. So kak. So tabi pungkak minimini yang mesopo. Amen. Yatuan maray na kakewong rochorot. Nakakuyawi. So, chakakuyawi. Marayin sa kakewong rochorot. Once marayin ka ban, anta marayin automatically rochorot chang daw. Amen. Yatuan kray so tepel arakak pungpana megot. Tame so lang man o mesoposan man iraan kipana. Yatuan 10% coat o tika nanikan arkak patchpana. Poye kichail met 10% coat yes. Ooh, praise the Lord. Praise the Lord. Kichail met 10% coat yes. Amen. Kecil, ngay kami kalapan Christ korusian saulang korusian patpana imaw ya 10% kot yes. Okay, ya paluara mo yan o paluara ya imaw ya 10% ngan sarawi. Globally kecil saulang korusian patpana imaw ya 10% kot. Amen. Tuan pain ko tama sani ipanuyata chan pasay o kausan la reray ipanuyala arkot o irail panuyala nay aramas ari kauno kachin masani kumail wutan pan poyak sang reray o choror way sang irail kumail ter sair mekot samen kay reray o iya sair mekot samen reray iya pan apali kumail Iban wiyala sa mamail o kumail pan wiyala na iseri. Kauno wa sa lapalapia mamamasan. Kapagapay, dama utani men. Puksaro ka tete yang child may karpa watch ma Christ kat to poen kawela tatakin tapelo up. Song toto kakaker so lang ap kawiwiya makare yang amoy tangala. Te iwiwiya makare yang ya ay tangala nan song toto. Ari kayong tame wiwiya Pwehki iyanana walianta ay mata winsak nang kayong current nan Rome ay sak riyaw iradigdig riyaw sulu katete yang chailanana kiyawak sang chail mata chailanana walianta chail mata renew conform conform to the pattern of this world. Okay, after Thailand be transformed. Pwehki ibang watak karapan na ibang watak Pwehki chaite kotak so chonon okay yet amasani kumail ter kalmangi wiwiyakan in sampawat may tong koten kachin kawalya ka pala lalo mail kan unsak ar kumail ampana sa tatama kupuron kot
tama mawo tama kin klang jay banana no walianta jay lampana sata magas subang walianta ibanta yung song toto makikila retrail te changala retrail makchay lama it's okay mau ap arena bang walialita como yung ngay sotopana sata tama ko puron kauno patanan so makchabang walia ka pala walianta iyang bantiarata te iyay bantiarata tama ko puron ko tama mau tama okay kampakabay basically Christ kat to puen ko wela tatakon chapelo Rehn retrail okay are makas mia song me personally ko kale Pwehki I don't know where Kauno melangka kariya mona iban te mona taban richngeti imen kan kamelele me ye karpa watch ma Christ kat to puen ko wela tatakon chapelo Rehn amen klan tatakon chapelo ko to pitikita deception sang ni tapio Kauno sutokan pitikita never ko sutokan pitika mo yung ay ap Christ kat to puen kasalataki kamu ilawang ay kamau yala salatak lamin din ta pilpalwaromon termi menampantech kakakpil kelang likamun chapel yung bango to pichi kita mau po palwar pan palengen makayu kasompal ibanda yung niyan so me palwaromon pon sampawat sort of function well sort of board sort of sinamaw sort of salatak mimia kastukak effective nan talking god sutukak imakara tak chela na kamelele yang kachayra chay redemption palwar child palengen child ko yung kasompal achail soul kariyaw o palwar child kasilu okay po palwar child imakaratak child mi po sampawat pay ka child we pay what kay tem physical fight spiritual fight imakaratak kasompal kachan kamela lamasa nung go chali yang kita narwasa magamimi ha mona ibang kahirala mga bakap kunuk hallelujah it's not basically Pwehki ikakabakap kunuk ap maka kamelele ma amwaula ranet pay kamelele me masanung gotong gachay ranwat chay derin dalakap hallelujah arma mia somawe uta mia sangyo maka ko kalebasa te kamelang going through ibanda yung ikarapawat mesapul mangko tierra sukat gitu puen ko wela tatakin chapelo hallelujah mawi nana trambaw hallelujah niya ibang kapakap kunuk kapanang ito ni kabang wiyakakin poson klang kachal modern church Pwehki buksaraw yapil kateteme sang na child mo nyo makayo ko sompal karetak child watered down song toto you know child sulaka kintak kapngakot child sulapil kak kalak yang Kauno Pwehki ikakalak ap na naimong yung at song ko rusyang child watered down te kachikitiki yang puen mawang child pok child comfortable child kak ibanta yung no way kasto panaleti ang maula makasoto pan wiyakakan poson kin makit wiya makitew me momon poy mo naramas nanam physical nana momon naramas ka momon poy ragintama ka momon poy apren Kauno ikarapan ko taken aken masani ang poson kambagabay so cholibilibil sangon irait tama kam kachkatlale ibang kapakap kunuk Minsan ka puran wato ka banaleti ang maula. Oh, glory to Jesus. Kabanaleti ang maula minsan ka puran wat. Kabanaleti ang salatakla. Pwede kita mo Christ katunuyang kita. Apil niyan sa water. Ibilmen kang aking kami. Mapuksaraw bil warnang kita me. Song tutok ta nane. Change. Kita nane. Niyan sa umakta. Hallelujah. May taong Kauno. Okay, chama-chaman. Yet. Amasa ni. Irajigigay sa kisu. Nang kariyang Korinto. Ar Kauno.
kachin masani kumail wutan pan poyak sang rerail. Kamba kabay kamananano udi sang mewat. Pagchastuka kapatapana Kauno bilchapel. Chastuka kapatapana Kauno samba. Armaka pilatar kan gotong ren Kauno. Utangki ang Kauno unsak. Aka pilanane irati sang kapananano poyak sang. May Bible ko sa iya. Tana kumail utan pa ang poyak sang rerail o choro ruway sang rerail. Kumail terser mekot samen rerail. Amen? Poyak sang apil choro sang. Anan Bible na lugaya wayo tana kapana anana come out and come up. Come out of them or come up. Yay kapakap. Ribang kapakap kinu wasama kamimia. Reach out. Kita paman ko take baya chibang kawoy baya. Ni poson. Baya. Kaiten nga ya buya cha messenger ko chibang deliver. Kauno ko tu tampang kamawi gala. Kasalatagi gala. Maring aporan wat no maring Jesus. Hallelujah. Oni yan so makabana nga to. Hallelujah. Glory to God. Ale yung ukmaula. Minsan kaporanwat. Ale yung ukelay. Ale yung salatakla. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Wasama kamimiya. Magagaligalang iya. Wasama kamimiya. Chaptacha. Kasi yung ko. Tuya chang kapang. O katete yung ima kasalar men sumaw. Kanan katete. Hallelujah. Ama komperen ki sumawa. Ikamele lema, this is a wrong room for you. Okay? Ap ong kachayl kan mana na maula. Salatakla. Pan ka na takin deep. Numarin Jesus. Intay yung maring kapuran wat salatakla. Hallelujah. Salatakla numarin Jesus. Hallelujah. Karapapapa shanderebe. Hallelujah. Salataksang pan kanaw takin deep. Hallelujah. Numarin Jesus. Lord God, ibil katete pon palwarwat. Maula pan take place. Maula take place sangatanan mga rail lal patan ne rail. Ikaw sangan ngayon kan korusian. Hallelujah, ngayon somaw, ngayon luwat, ngayon attention. Numaran Jesus ikawela. Nan kalakwat. Kurra papa shanda rapakande. Rebiando. Hallelujah. Hallelujah. Kalanganin kamoy maingkot labalap. Puya kumaula. Nan kalakwat. Oh, hallelujah. Yes. Hallelujah. Aleti ang maula minsan kapuranwat. Hallelujah. Chapel so tampung. Hallelujah. Pwede Jesus imat kaun. Jesus katin kawela tatok kan koros. Makawiyatar na natmaw. Sa salatakla numaran Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. Aleti ang maula minsan kapuranwat. Aleti ang salatakla. O ter maitang. An chapel an somaw. Terta giyang chapel ekista. Basically, maraming kapuranot ka termo itang awatel kan po sa wili ka. Jesus. Lord God, kalanganin ko mo korusian me. Rong korusian me. Kalikalang korusian me. Rong sa pulumasan. Yay kapakapran kailal wasa koros maramimiya. Numaran Jesus. Hallelujah. Amen. Amen. Kailail kung pagkabay. Kasalataklar. Numaran Jesus. Hallelujah. Amen. Glory to God. Praise God.